Vanglaga ithumna hithāda ari aja samphanglaga, awui tui, awui experience, awui theikhavā, ana theikhui kahai chi share kasā hili ithumna witness or hithāda rāzang kashapwui vang ningshi. Issue aja topic hi athang chotser hai thāya. It's a very serious topic. Theingailāk kahai ishi, for decades we have been ignoring this topic, rule of law, which is very important, and it's high time for us, for you and I, for Naga, for tribe to, you know, get on with this topic. Fine, to understand this topic, rule of law. Shiyan, chikan, riyan, na chuimeikapwui kaji hi theimamangla, we don't practice and then we don't give ourselves a time to understand this, to know further, to know in detail about this topic. Arui, rule of law, it is to ensure the fairness in the application of law, legal certainty, and participation in the decision making ji yang changkhatva. Rule of law hi hiwui vangna, china chi hi fairness, decision making, ithumna government na law semhaida khalei, rule semhaida khalei, ithumwui ram tui, ithumwui mashun, ithumwuina hāngsanglāk, ithumwui mashun chili nganingkha, ithumwui mashunli affect sāhaira, sāzaira jiakha, ithumna hāngsangkapai, ithumna, ithumwui tui, ithumwui mashunla lei kajiwui rights khamina ya, ithumli kha, for decades, since we don't understand this rule, since we don't know this rule, we have been a victim for so many decades. We have been a victim, and then the central or the majority citizenship or the government have been taking advantage of our ignorance. But now it's high time to understand this and to put into practice and then to make it efficient. Ithum society, ithumwui long, ithumwui na iwui knowledge theikhuilaga, it's high time to make it effective and then to avoid the ignorance jiva ji hānga. Arui hi atam matuimili atam milei, chiwui thili 10 minutes hi specific sā, precise sālaga ina awui topic chili on human rights perspective chili question ngaphei ngarumsa ya. Chiwui thili after 10 minutes, arui general question, athangwui question sāhaibing chinala, arui matuimibing, or ithum aja matuimi maningsāla, advocates, retired government advocates, retired law officers bing tarā zangda lei ya. Chithāda athumnala machansangkapai leikhala machansangmiranu, arui ithumwui arui public interaction pa chili da hāngngai, atam mila rāmeili. Ningshilāk haira, nathum kachungkha hithāda pamkharum samphangra da i maphaningsāmana. Arui khu katāwui eina khongmang maningla ithumwui electronic system hi khangatei apam eina ung. Chithāda i hili unglaga iwui laptop chuihaida thangkha khikha study masāphārākla rākahaina. Chieina ina nathumli opinion share kasā tharan supporting scholars khipālikha record sā, refer sālaga chiwui vang ina nathumli pongai. Arui topic hi ithumwui ngachaili perhaps inala maithuida leira ithum tongni. Kha iwui thili kazang pali ili rammeida kaphaning lei, chieina chi tharkhuiphara. Itao Danielna kaphaningli, ili rammeida phaningda leira, ina rammeira, arim shoira. Ana kahāng athishurda i shitsanga, ana kahāng chi chang. Hikathāda discussion hi nganotmeida sā kaji need sāi ithum. Derākha eina ithumwui history, arui khangama khangashao maphākakhuida pemda khalei atam hili, ithum ning masangkhavai, iwui eina marārapai, nawui eina marārapai, kha ithum khangarum tharan chukmajathei kajiwui azak mashoira, ithum chieina shokra rāsāra. Chieina athang ikto inao khani, anina nathumli share sākhavai kasā topic chi kapai maningmana yong. Iram tuili khi boring sāsun kaji shoklai yong. Technical sānaida phap matākapai shokpai. Iva kharā mairak anina matuida. Chikha ina iwui arui yaronao kaji kashung kajiwui eina thuida aja rāshungda ina matui kazat freely iwui opinion share sākazat chi inao Ashangna khamatui rāzanga, chi inao Matar. Ani khanina, field khani nathumli elaborate sākhavai kasā. Arui iva khanini chili ngasunkhuilaga ot sākazatna. Mangasunkhuitheirapai, kha that is what I thought we were doing. Marānchān hili tari. Athum nganuilākan leisai Delhi li. Ithum human rights kaji khamatui necessary sāhaida. Human rights chi khikhala da mathāda matheiphokrara, matheiphokrang sārara. Ithum chi matui. Kha iram shong yangunglaga ithumwui miwui kachot kachāng chi apong khangateina matuikhavai makhalei thāda, ning hi sākaza mikri chāra kathā atamna ithumwui chi. Arui chieina ithumna rule of law kajiwui tui ngachamsei kaji hi, iwui ningli va miktongna arui thangkachida ot kasā makhavā masākapai thāda, thangkachida machukham chi masākapai topic na. Inao ani khanina hānghaira, aniwui chi i repeat masātheimara. Ina repeat sākhavai masāki, kha aniwui chili shunlaga hāngngai. Rule of law kaji hi pailāk einara, shampat einara, iram tui einara hāngpai yang. Rule of law kajiwui theory matuisei kala complicate sālāk einala thuipai. Kha ithum human rights bingna chi khamatui tharan ithumva government administrator, law enforcers, yarui shongfali zatda khalei yaruibingli khikha sakshokdalei kajiwui address chi khavao, ana shākhavai vaoda khalei sāthuida, ithum matui mipā chi hi shāmarao, hi eina hāngkha shāmarao kaji ma hāng kajina. Law wui technical point ari vāshunglaga hāngsei kajipa ithumwui duty maningmana. Da athang ashangna hāngra. India wui constitution, riyanli athum khangui khamashung kaji khamphat tharanli khi ngayora khala kaji Article 14, 21, shampat eina hāngkahai basic rights. Mi katongna mayonphalungki kaji mashun. Mi katongna mayonphalungki kaji shongfa kaji thāda laksangaida khaleina. Hi ithumna modern state da hāngkapai state, any state, aruiva chithāda, arui laktā sere, luktā sere. Ithumla human rights da matuikhavai kasā tharanli khi mayonra khala ithum, ithum manguimara khala, or mashungmeikhavai sāra khala da. Ithum almost 2 years ngaphata, 77 eina 78 September li, ithumwui ai hina, ithumna shurki kaji chi tātai. Ithumna hi khamor eina mahāngmana, kha chi khangphatbing kachungana Ten Commandment hi ithumwui ningli haida khangphat. Varivarana mikumoli example sāda chitheikhavai kasā, rule of law hi ithumna Bible li pārakha mathei kaji thāda sāi. Kha political theory la, theology la, shikta yangkhavai atam samkaphangabingnava, pai arui without any hesitation, athumna hāng. Modern state Europe li rākashok hi, and not in other parts of the world. Vareshiwui culture da hānga kha, Vareshina law hi kathāda thei kajiwui azak khangatei china, Vareshi makhaning apamli law kaji chi athumwui religious belief athishurda theikakhui chi, khani hiwui khangateiwui azak, modern state kashok, modern state makhangavā kaji hi akhana. I thāda jump sādalei hānghaora ko. Ithumna khiwuivang Ten Commandment pankhala jilaga, Varena mikumoli law hi nawui ningkhān sākhavaina da kahāng azak thāda thei ithumna Ten Commandment yangkachang. Nathum tukkhanarwui eina shokhaira. Kha, in order to enjoy your freedom, hi principle tharā hi ringyor cho da hānga. Bible wui tui chi, iwui, ina sum up sā chi chithāda sāra jong. Ithumla, ithumna NPMHR, Naga People's Movement for Human Rights da matuishokkakhui chi tharāna, ithumwui azak chi. Arui principle tharāda akha eina chithei. Ithumwui ot khi, ithumna khiwuivang ot hi singkaki kaji khala kaji chi charter sāda jang, 11 charters eina sāi. Mikumo ithum mangli Varivarana law mayonlu majimana. Chiwuivang eina iwui vangva rule of law kaji hi i ngazekra. I makhekmana, i Vareshi, kaphā Vareshi maningmana. Kha Vareshiwui azak chi ila leishilāka. Varivarana law hi mi katongli apply sāra da mavaotarara, ana otsak eina sāi. Rule of law kaji hi, ithumwui ordinary day to day person wui language eina hāngsi jiakha accountability kajina yang. Everybody is accountable, awungaka, arui khamakhao sākhamathā mika, kachichāwui responsibility, duty da lei. Varivarana mikumoli hi moreina, hi makhaowa da hāngkahai athishurda chi makhangak tharanli, ithumna Bible, nathum Bible katambingna mathāmeida thei, kha ithumla shāi avāvawui einala. Adam eina Eve li Eden wui eina ayarli shokngasakhaira. Eden kaho chi, chiwui atamli, Bible li kazang hi, it symbolize purity, happiness, integrity, da chiwui eina shokhaira. Kha Varena lumashanda, mikumoli leishinaida, lumashanda, awui shimli ungluiranu kaji tharanli, ina sākashapana da thāda unglu majimana. Ana sāshāra kaji chi, chi mapheora maungpaimana da, awui nao chikatmi. Kong, Jishu okathuili rālaga, ithumwui muikahai, ithumwui morei chi pheolaga shimli ungzangkhavai da, ana manglā chon. Ithum sāngkhareiya, rule of law kahāng tharanli, Vareshinaona chili, hithāda connection masāmana. Makasā vang ina phap katāli, i thā kaji mi kachungkhana Varivarana chikakat, Jishuna chikakatwui aman kathuk chi vāshungda machukmajimana. Kha Jishuna thimi ithumwui vang, ithum vang thimi kaji chi makhaohaida, kathara shim chili mungpairui kaji chi pheomikhavai apong khangatei marei. Kha Vare a khalatta chikat phungra da chikat khami. Arui ithumna manglā rinshong eina chithāda ithumwui wuklung kathāda ithum sāmathākharang kajiwui question hi kathāda law li connection sākhala jira kha, chukmajālu, India wui Charter of Rights, 14 to 21 article hili kapikahai mayonki kaji tharanli, ning kathar, ning kathuk, malung kazang kaji eina lāki kaji, caste system eina lāla marāpai. Caste system chiva Vareli ngaso kaji mina da kapambing, athumli khipānakha bichar masāpaima. Athum khalatta, ash, iwui hi shāra jipaishina da chukmajākhavai apam mareima. Manipurli arui shokda khalei hi ina kaphaningli ithum kachungkhana thei. Manglārin kaho, the general hāng, or Christianity, Vareli chikaham, Vareli ningkashi kaji azak makhalei apamli, ithumna fundamental rights or rule of law implement sāsa chila chihānkhavai mi marei. Chihānkhavai mi marei, nana katheina, ina katheina. Kateokhana hithāda mareithuikhaoda, chikha arui hili sāda khalei chi thailaga zatsāra. The technical question mina matuiya, capacity building for self-government, self-governance. Hithāda maramli, nathum mili sociologist mazangra, ina hāngvaiakha forgive me. Chāmada arui Max Weber, ana mikumona thāmeida ngathingpaikhavai, how do we organize? What is the best way to organize the bureaucracy? Da arui discussion sāhaira da yang. Bureaucracy. Bureaucracy chi arui ana principle phangā, principle tharuk, hingak kakha, hingak kapi. And that seem to provide all the possible means to ensure each public office or office of an organization to be able to serve as well as record whatever it does, all its functions. Khipā iwuili kharā tharan ina khi hāng, ana khi rāhāng, katonga record sālaga, ili law, iwui office na describe sākahai rule athishurda mi chili chānchekra, ali answer mira, service mira kaji chi. Kathāda mayon mamayon kaji record sāser khavai sai. Da sociology ina phap katai tangda sociology circle li, there is recognition that bureaucracy is one of the most rational, efficient way of organizing any function, any organization wui hierarchy chi chithāda bureaucracy li kazangda semhaiakha. Da phaning. Max Weber left out spirituality, our discussion li jang. And you also know, kayākha mathāda lintaira, tui khangazek katonga recording sāra jirala. Mikumowui ning makathar, manglārin mazangla chān khangazek tharanli, Vare lei kajiwui chi kahān makhalei tharanli, kathāda ithum nguipai khala kaji. Awui chi phārāka da thingthingna hāng, scholar thingthingna. Scholar thingthingna hāng, awui chiva atam zangnai, chithāi, chithāi da yong. Modern state wui arui motor, ya, internal heartbeat na da khui bureaucracy hi. Hi France language na da hāng. Shepshi tuili office da hāngmara. Ina MA tamkazā atamli sociology wui ngasotnaobingna hāngkhangatei nganālaga, oh, bureaucracy phākachangkhat, kasāngkha phaning. Hi, ithum hi follow sākhavai sāphalungra da. Minus spirituality. Naoda yangung arui iwui thot Europe li ithum hi okpailāk haira. Hithāda activist sālaga kazat kachungkha, athumna church li mashitsang, Vareshili mashitsang. Athumna kaphaningli Max Weber na arui highlight sākahai office, bureaucracy, organization akha function sākhavai kathāda organize sāda khalei khi apparatus arui khi order structure kathāda sāra, procedure khi follow sāra, kaji mathālāk eina leiakha, we are all right, we will not make mistake da kasā chi. Arui Europe li athumwui institution kachungkhali minus spirituality da kharāwui vang eina shaken, shaky sāda khalei. Hitharanli, they are looking back. No. Human being na perfect na da semkahai chi, it is highly imperfect. Look at bureaucracy itself. Civil officer wui desk li kapam pai hi, he is no longer there waiting to serve you, like they say, impersonality. Na khipākhala chi makhaira, service sāra kaji chi, masārarthura kaji chi. They are realizing just now. Chieina ngasoda, you might find in the websites now, more and more people looking for spiritual guidance. Chieina mi kachungkhana guidance hiwui argument akhava, why only in Europe that modern state emerge? What are the foundations of Western legal tradition? Hithāda mi question sāphok. Kaikhana shampat eina kahāngna, arui Professor Harold Berman, Octane Contrary 2007, yeah, 2007. Awui last article print masāranglaga, Contrary. He was one scholar in phaning, I wish I could sit next to him someday and listen. Kha Octane Contrary. Ana shampat eina kahāng akha lei. Europe la modern state mang masāmara. Kha athumwui law wui authority, law wui authority chi Varivarāwui eina kharāwui vang, that final judgment kajiwui shitkasang, ina nguihairara, ili ngasokpam mi akhana without meaning to harm me, nguihaida ili harm sāhairara, or intentionally harm sāhairara, Vareli kaji chi kahāngli mareisāsi kajiva Western law wui authority ithumna kathei chithāda mareisāmara. Western law wui authority kaji chi, aja ithum Manipurli kapambingna paimeikharda theidalei da yang. Manipurli law and order kaji tui khamatuiwui kakharat shokkhavai tools, means limit sānai da yang. Mik tukkhuilaga ra, exchange sākhavai sālaga ra, theira jihaira, ayara yang. Te, khipālikha chihānkhavai maleimana. Ithum khalatta, ithumwui wuklungli sangmikahai, mashun makhui kajiwui azak chi khuishoklaga i khalattana practice masāngai tharanni. So, iwui vangva rule of law kaji tharanni arui Varivarāna, "Let us make man in our image, in our likeness," da kahāng chi, iwui vang, iwui phap katāli, Achāra khui akhak thāda shāki kaji maningmana. It is rare. Arui chang. Vareshiwui tuili scholar, Christian scholar kaikhana hāngkahai, in Christianity, individuals are called upon to relate with God. And individuals in relationship with God are united by a common set of values. Khi value khala? Ithumwui arui life perspective, world view. Hi khi, world view bing hi na ina hili pamzangki kajiwui ningkhanganung or ningkharakwui source na. Chi, ina chi source na da kahāng, ithumna the rule of law kaji khang chi leikhavai ot kasā tharan, ithumwui law chila, kala law chi singki kaji organ bing chila, manglārin eina samthākahai maleiakha, maleipai, kakhalat mashokpaimana. Da, arui, nathum Bible pārāk kahaibingna excuse sāmilu, iwui example hi appropriate masākha. Arui Jishuli lairik kathembingna khangahān, khikhala hakmeithui kaji ningkhami chi da ngahāna kaji thāda chang. Jishuna na khipākhala, nathumwui arui, Shema, thang kachida Jewish tradition li, khamongli ungsing kaji tharanli seihā kasā tui. Khamongwui eina shokki tharanli seihā kasā tui. Athumwui khamongli arui, khikha sāhuili kapihailakha achālakha hai jina. Nathum Ten Commandment kathā khayangli mashoila phaningungdaleira arui, Charlton Heston actor, khamongli shokki kaji, ungki kaji. Athum, they always pray that i phākhamei mi sāranu kaji seihā kasā chi. Chieina Jishuna kahāngli, "What do you read?" da kahāng chi. Na shimli ungkazang shokki tharanli khi recite sākhala da kahāngna yang. Shema chili khi zang. Da mipaina kahāng tharanli, ana hānga, phārāka chi sālu da. Chi sālu da. Kha, ana, ali chi defeat sāhaira da phaninglaga, There is more I can try to defeat him. Khipākhala, "Who is my neighbor?" da yang. Ana ngahānna da hānga. And this is a question ina kaphaningli. Ithum katonga, every one of us ought to ask, "Who am I? Who is my neighbor? Am I a neighbor of myself? A good neighbor? Chikha, am I going to give myself to some idea of glory somewhere, richness somewhere?" Da Varivarana ithumli rule of law chukkhamaja tharan, atang inao akhana hānga, ithumwui mi, ithum arui duty la, right la, khani ngarumshom khamachukkhamaja tharanli, mangā mavāpaimana da yang. Ithumwui Bible li thālāk eina Varivara Jishuna hāngchitheidalei yang. Arui Good Samaritan wui example chili, or Matthew chapter 22 wui last portion, 35 to 40 chili conversation kasā chi. Jishuna, na khipākhala da kahāngli, i chipai da hāngshok chi. You should love your God, your Lord, with all your heart, your mind, your strength. And thāda hānglaga, arui, discussion kasā scholar kaikhana hāngsang. And your neighbor as yourself. Question mangarailuira, kaikhana compose sāhaira lei yang. Atang ina kahāng, Varivarana Vareshiwui theikhavāliva, Varivarana ithum avavali, ali ngasokhavai hoi. This is also the beginning of democracy. Ithumwui Vare chi, nali miwui through eina maningla contact masāmara majimana. Ithumna priest kapang sangpai, haipa mangna, Varivarali ithumwui vang kaopaira majimana. Like Hinduism kathāli, pāngmonna khi kaphup yāmi, ali chiwui vang fee mira. Chithāmana ithumwuili. Vareshiwui mikyanli ithum avava hi ngaraichāsa. Not only it is written, but it is practiced. Da ithumna arui rule of law da hāngsa chitharanli, ithumwuiva mangarālinna, ithumli hāngchithei kazak da khaleina, ithumna mangthingzak chiwui vangna. Da ithum hi, hili pamrara, Vareshi makhaningbingwui kasā khavaina ithum ngaraichāda ngatamkhavai kasā tharanli, ithum mamashungpai. Ithumwui cultural pheikar, Vareshi mavareshi da haisāsa, ngashanwui pheikarla mashungkhavai mareimana ithumna, mi khangateili chānjam pammakha. Kha, arui Good Samaritan wui conversation li kahāng thāda, it's not only who am I neighbor to, kaji. Who is my neighbor machirakra, machira, chieina matangra, who am I neighbor to? Tara question ngahānakha. Am I a neighbor to myself? Varena leishiro kaji chi. Ina leishi da kahāng, Vareli leishi kaji chi. Ila zangra, chiakha, iva thāda, ayar akhali leishiki kaji. Da ithum question khangahān tharanli, I think we address some of the grounds on which we ought to seek to stand in search of the rule of law. Ichithāda hāngra, arui tui kachungkha champaran hānghaira, nathumna kasai ngada miyo ningshilāk. Ningshire ishi ojāli, kala yaruiwui shong einala athang hāngkahai thāda minute 10 question hour leire. Ojāna matuikahaiwui topic chili rinsi eina question chi ngahānmilu kaji chi atam shomilei nathumli. Awo Luili question akha ngahānhaoga. Law wui katamnao akha sāda, law wui context eina, hila ngahānga international law wui context eina. Arui Armed Forces Special Power Act hi ithumwui Naga ngaleili 66 years kahaira. The 66 years down the line wui record chi yangda NGOs bingna hiwui civilian casualties, extrajudicial killing lapai, torture, rape lapai, data kachungkha phongshokda lei. Da chi khayang tharan, scale of violence, hiwui level of civilian casualties hi haklāka, ithumwui conflict zone hili. So conflict hili state actor eina non-state actor ngamungrokla kathi chi ngatei. Kha ithum civilian hiwui conflict hiwui major brunt pa hiva civilian ithumna poshaida lei. Chi data china proof sāhaira. Chieina hiwui hili Awo Luilongwui NPM. No, hili kharāmeida kahāngmiya. Iko mangshun mashāpai turi. Arui civilian casualties hi, hiwui scale hiva unprecedented jidalei. Then NPMP sāna Supreme Court li vālaga case kasā chitharan, law hiwui constitutionality pa hi uphold sāmi without addressing the structural issue. Chi law hili sweeping power mida lei, khangatei power kachungkha zangda lei. Chi structural issue pa chi, critical framework pa chi khikhala address masāla, just do's and don'ts eina shokhaira. But chiwui guideline pa chiva athang structural issue chi address masāthura. Then athang speaker number 1 nala hānghaira, ithumwui Article 14, 21 mention sāi. Kala 22 na akhala addition sāngai ithumwui arbitrary arrest, unlawful detention khalei chitharan, ithumna Article 32 wui azingli constitutional remedy leihaoda chili seek vāsāpai. Kha AFSPA disturbed area li leida khalei, AFSPA wui azingli shokda khalei katonga hi judicial remedy chila ithum seek masāpaithura. Thākha, ara ithumwui international humanitarian law wui sense liva shokda khalei casual, extrajudicial killing lapai, torture lapai, hi war crime, crime against humanity na term sāya. And ara ithum situation hili leida khalei hi, Giorgio Agamben, Italian wui philosopher na kahāng, state of exception thāda, exceptionalism wui logic akha thei AFSPA hi. Chia emergency like wui characteristic chungkha zanghao. Chia emergency pa hiva just temporary measure na, provisional measure sāda singda. Kha hipa hiva 66 years jiakha chi permanency pa hi ithum thihaira. Thākha hi leida khalei hiwui context situation hili ithumna international mechanism li instrument khi mei leida lei hi address sākhavai. Chia athang hili rule of law wui essential principle va principle of justice, principle of accountability. Athang hāngkahai tong hi AFSPA wui miktāliva katonga undermine sāhaira, erode sāserhaira. Thākha existing national law hi ithumwui grievances hi address sākhavai maleithura apam hili. Thākha international law li ithumna seek kathāda vāsāpai, international mechanism khi mei leida lei. Kala in specific, international human rights law wui azingli ithumna remedy kathāda seek sāpai kala human rights law na khi hāngkhala jiva hi theingai. Sorry, hi echo pangnaida jang, nathumna mashārpaida. Ina mathāda mashākhuira tu je inao hāngsi. Arui AFSPA hi ithumna challenge kasā tharan hi iramnao Naga yur law sānglāk eina tamkhaira. Tarākha mareisāmana. Chieina even Act chi kali zangkhala chieina tangda maphākhuipai kajina. Nagaland court mangli zangsai. Ithumna phāra kajang. Normal Indian practice of listing all the laws. Chili mazang chi. Da aja zan, Kohima li Nagaland li practice sāsā, Delhi li kharā hānga, Nagaland court li zanga te yang. Laga copy masamphangmana. Naora kain campaign eina aming akha marai. Ishi Rengma ngasotnao khani Hyderabad, Allahabad li law tamda. Anin khuirāmira sā. Da ithum 78 li arui case file sāda sālaga law chi, law wui text chi masamphangmada, we could do it only in towards the end of 79. Naoshinao khanili Pfutsero-li shipaina shaoda. Chiwui incident chi advantage khuilaga sā. Aruiwui AFSPA hi athang inaona question sāli kahāng thāda. It looks like something so solid, so rigid that there seem to be no room for challenging it. Nathumwui legal scholar bingna shichin atam, it was not justiciable. It cannot be reviewed by court. Chithāda leisāna. Kha iramli 1980, 81 li chotchānglāk kahai shipaina khu kachungkhali torture kasāwui arui verse akhala arui kaji tharanli ithumna challenge kasā hi Supreme Court li petition eina mikha reject sāmarao. Supreme Court wui judge arui bench da makhai kachang, athum, they have system, seven judges na rao. In some cases, even the whole bench, whole Supreme Court, athumna petition hiwui nature athishurda, athumna admit sāra masāmara kaji hi rip rip yangrumchingvai. Chieina, ithumna kashāli, Justice Desai eina akhava ming maraiva ani hi, aniwui bench li, possibly they will entertain. Chithāra. Kharewui chang. Da aniwuili miakha, they are likely to admit. Da hāngda, kathāda miura anili da mamipaithuki da, letter form eina mi china ithumwui petition chi. Laga, kachang makmakda anina admit sāmihaowa. Sāmithuwa ithum, no one of us knew when it will be opened, the letter we sent to Justice Desai. Ana open kasā tharanli, ithum khipākha maleithuki da, court wui tradition na practice akha, amicus, court wui masotnao da athumna mi akha lawyer akha pangkhuilaga ali mi. Chi shālaga ithum lawyer pa chila samphang. Da, just, it was that difficult. Ithum petition mipaira mamipaimara, mi kayākha shimānhaira kajiwui tuipa maningla, India wui zatkhanā atam chili. Ita ithumli Delhi li human rights activist da zatkharum kachungkhana support sālaga hithāda sākapai. Ara anina nganālaga, anina nganālaga church, in school, I mean, institutions of learning and religion, hi, sipai hi masingphungmara, ithumwui affidavit li evidence kachungkha mikahaina, even police wui record la. Police wui record nala testify sāi ithumwui church, school abuse sāda leida. Da chiwui manga eina, for the first time, Sovereign Act, Sovereign Act of the Army became justiciable. First time. Zingkum chi maraira, athumna order hi shoka. Yeah, 82 wui December, close to Christmas time. First khirei shok jina. Kha chili ithumna ningkachāng mi masamphangkhanui mi chihoro da kasang chi. Chi machihopaithu, machihom. Kha ithumna athum hi sipaiwui pāngli lei kaji hi police wui record eina mikahaina. Akhana India wui upper class shimkhurwui shanao kachungkha ithum apamli investigative team sāda ung. Athumwui report nala katom haoda mi shimānkahai ngachaili C Paul eina C Daniel, ani cousin, akhana assistant pastor sāsā, akhana headmaster sāsā, pring. Ha. Halam. Okay. Su kachama mingsi, mingsi nina. Sorry. Halam. Da chithāda aniwui shimānkahaiwui vang India government is responsible da. And through the tools of military. Ani shimānkahaina, chieina India li hiwui vang fine tāphungra da. Ithumna compensation kaji tui mashin sangkaithu court chi jong. Mi thikahaili compensate masāpai. Kha shimkhur chiwui shimānkahai opportunities bing chiwui vang financial help sāphungra da. First time in the history of independent India, central government was held accountable and pay for the damages. 1 lakh each. Ani khani shimkhurli. Chi ithumna arui check eina shimkhur chi khuimi jina. Ani khani chi shimkhurli jong. Hi ina hāngkhavā pava, ithumwui ngachailila, mayangwui ngachailila, kathar sāo. Chieina, athang inaona kahāng, area kaikha chi cover sāpai sārapai ithumwui law, petition chi, kha we did not know. We didn't have the knowledge, jurisprudence ithumli arui vātak sāi jang. Te chithāda fight sālaga ithum chi kaphān da khui. Ithumna ringphāmeikap kaji pava Supreme Court li letter khami chi admit sākhaoda shipaiwui operation ithum apamli slow down sāo jang. Aron dai. Same thing we tried. Wainamwui atrocities chi. Mina imagine masāpai atrocities na. 31 big villages iram shongwui. Na Tangkhul wui eina hāngsi chi. Hakmeikap kaji khu kathāda athum chi. 5,000, 6,000 khare khu. Thumrā da kha shutdown sākahaina. Laga athumwui mi kachunga hi arui thing eina shao, or kharali vālaga nawui eina khi sākahai purpose li khuivālaga sāthatao. Chāmada, Khongdeiwui awunga zāmo. Nathum North shongwui eina kharābing mumshoira awaming theirei. Khongdei ishi North shong khare Tangkhul khu kachungkhawui kharara shimkhurna. Zāmo Khongdeiwui awunga chi jang. Ya ari vāyingra da phringsai. Kha zingkum hangshini da khani raka. Ari torture kasāli thihaowa. Te hithāda athumli khipālikha khu arui shipaina surround sākahaiwui eina makānshok sakla leikasāli. Ithumna Guwahati High Court li petition mi chieina, petition chi admit sāthongan, shipaiwui regulation chi kateokha ka slow down sāki. Kha chiwui military issues bing chi hakshunhaoda Indian shipai North East, Eastern Command hi katonga zangngai da hānga. Arui chithum khavai sā chi. Chieina chithum khavai kasā chili ithumli pairak eina sāshimān sāhaora da phaning jina. Da Delhi li ithumna masingphok ko case. We came there only on the 4th of August. Tao Samuel hili pamda lei aja. Practice sāphokda kayākha zingkum, zang kayākha sā? Second year. Second year. Ina ari case hiwui hāngsaki tharanli, ashongvali briefcase a singkha sā Imphal li. Tamenglongli case a sālaga khong, Victoria tong. Aphen sā, ina, tao Daniel, tao Samuel, na kathā chi kre chi. Arui Tamenglong eina ung china. Khiva sākhare dina. Tao thuiva rai. Ai, case sā di. Laga, chi, MBC li shongkhui chi, arui, khuiathong rem zat sākina. Phayan shongkhui chi chi. Chieina, os, tao Samuel hithaira, ithumna masā chi, masāpaimara da, arui, aram shongwui mina hāngngaira. Let us see if we can do anything. Chithong eina, 24 hour ithum chi kathāda case sāsikra da phāthui jina. Arui hithāda Wainamwui case sāda leilaga, kharā shirāk eina, AIPP, Asia Indigenous Peoples Pact wui organization set up kasāwui first function kasā chi, iri sālu da commitment mayar sāda, ki majipaithuda ivao. Chieina, Tao Samuel, Paul Leo, Poumai matairana arui Wainamwui eina. Aram Pamei, ithumwui case chi sākapai chi, aja hānghaoke, nathum atam sāngna holda malung phansā. Aram Pamei, arui ishi Baptist Union wui Women Director hora, Secretary ra. Oh, yeah, wui, arui designation mam. Athum chi Furingwui eina Women Promoter Ruth. Ruth, Paomeiwui eina. Athumbing, shanaobing hina solid nganing kajiwui vang ithum case sākapai ko. Chi ithum MBC li pamlaga case process sā chi. Ithumwui first meeting hi sāpai khavai sā kaji, kazip khare thongwon hila MBC li kazip china. Athumna homi china. Laga ithumna chithon khangazekli, ithumwui action committee da ithumna hoya. Action committee hiwui convener sāmiki kajipa chi, Pering. Peringwui shimli chithongwon chi, shipaina raid sāda Pering awui marā mashimānvai ya mai mungpai ri thuk china. Da, chiwui thili, Seli Charali convener sāngasak, Seli Chara arui Chandel thong eina ya. Hithāda ithum sākakhui MBC shanaowui malung kazang, athumwui miwui kachot kachāngli khangang, wui chikat khami eina ithum chili sāpai. Ithum haophokli pheisā akha maleilāk chi misera ithum. Achon Miriam, ha. Oh, Warden. She originally from Lamrang or Rongjang. Achon Miriam, Achon Miriam wui apa, aming chamnaida, sāngnaida maraikahai. Athumbingna ithumli nao thāda yangmi china. Da ithum case chi arui affidavit kapi katā hi chang, atam kazang hāngkhavai marimda. Arui Poumai eina Meitei tuili khararchok, Meitei tui eina English khararchok. Da, Tao Samuel eina Paulna kachunga affidavit hi kapi china. Anina kakapi ngachaili English colorful sārākha English zangda. Arui hāngkha, ai, chirpai kha hānghaora thāla. Suspicious looking tree da yo. Suspicious looking tree li naomai kapai da yo. Shipaina yo. Khui mili katanglaga, shaomamānlaga, khararli naomai chi phāvāra da zatlaga, shipai chi ngacheehaida, kharar chili pamlaga, khi pamlaga thāni, naomai kapai china. Kachi translate sākashok tharan. Chithāda, suspicious looking tree. Da, ai, ithum chithāda arui case sākapai, laga Baptist Church kachungkhana ra ngachon, matairana Wainamwui khuwui mibing vang sam donate sāmi chang, Central na donate sāmi. Catholic pashi, they played very major role. Ashui Bishop, ithum khipākha mavākapai tharan ashui Bishop na aruiwui ithumwui relief bing hi khuikhavāli ana arui thanmi. Da chithāda vāshungpai. Da kachangkhat iwui shitkasangli ithum arui concerted effort sāsi kajiva, even Indian bingvana relief na, aruiwui Special Armed Forces Act hi judicial review masāpaimana da categorize sākahai act akhana. Kha you already see Paul eina Daniel wui khararchan chi shimkhur vang chotlākra, law shong einava relief lei jina, chithāda arui khira sākhami chi, ithumwui case khangararwui chi. Da iva law makatama mina. Chieina, ina kasāda law tui mamatuimakhala machimirjo. Kha ithumna chikahānli law wui argument chi khikhala kaji akha theikhavai va sāya. Kha katheipali lāngda, chi makathei katheipali hairakta mikumo, ithum mikumo da okathuili rāpharākahai natural rights chini ka, spiritual rights chini khala, ithumli Varena awui azak eina sāmikahaiwui dignity akha chiva, we are able to think, we are able to reason and make distinction between right and wrong. Chi khaleiya mili, mi akhana na nguira da shaikhuilaga kasā chi masāpaimana kajina. Da hithāda arui law chi messy sārān leirara. Kateokha masanpaida, kha masanpaida semkakhui tharanliva, there seem to be room for changing, amending the law. Da chāthang rai, sorry, iwui question tui chi sāngna hāngpaida chang. Point akha chi. Ara India Supreme Court na strike down masāra chukda international human rights wui mechanism leida. International human rights mechanism hi control limit sāra kaorang. UN human rights na annual report nganā ithum kum kachida vākaji tākaji, arui particular act wui violation chi hāng. So are we human rights violation? Human rights violation leida khalei hi maram leilaga violate kasāna. Maram khaleiwui vang violation sāna. Chieina violation sāda khalei maram hi ina ithumwui, i Nagawui, Naga Tangkhulwui context eina khuihaowa. Iwui team na rāpamda lei, ina thumli sāna kha iwui privilege na iwui opportunity chi pihaoda ya. Ina hāngchingda. One Naga voice. Ito. Oh. Ito Pamching. Ishiwui team na machukda khalei hi only solution. Solution, solution. Solution chi kali leikhala kaji mashunga chungmachida khalei team akhana. Chieina Naga ngalei, Naga ngalei violation sākahai, human rights violation sākahai chi khiwui eina kharākhala kaji chukmachi chitharan politics. Politics mikahaiwui vang eina kachungkha sāsākahai thāda lei. Chiwui khangateila maram leisāda lei, khalala politics fail, politics system mikahaiwui vang eina sākazā khangatei sākazā ngatei pamao. Chiwui vang eina aja human rights violation sākahai kachungkha chi politics wui shong eina rāhaokida, ithumna Nagawui politics sāda khalei hi khili khimui leihao. Hi mashungkhuihaiakha human rights violation va shuikhaora kajiva, to be, ithum chili theikhavai. Chiwui vang eina, arui ithumna pao kasā thākha, ithumwui toksi, Modi na yaokhavai chitharan, Nagawui issue chi mashungkhuihaolu, thākha nathum hina, hina, hina kaji kahāng chitharan, Nagawui politics problem maleimana, they have their own people representative jihai. MP li mi chihora lei, Nagawui mi kasang mi chihora lei, we don't have issue jihai. Chieina hili matu makunda sā chitharan, ithumli kachungkha. For instance, arui ceasefire kaisi kaja, human rights kayākha sāsāra. To be honest, to be more frank. Chiwui vang eina hikathāda politics hi mashungkhuiusi. Kala human rights hi hikathāda mashungkhuiusi. system eina Nagawui system, bilateral wui alungli khaniwui alo, ainwui alo okthuihaoda, hi kathāda connect sāhaosikhala. Ithumwui kaphaningla vāshung, human rights chila suikhavai, kala Vareshiwui Christian wui principle la, rules of law mathum makan masāla, khi sākhavai khi leikhala, rules of law la ainwui alo. Question chi minute khanimang sāla answer pa chiva zingkum thi hāngra machatrapai yang. Ikto ngashan sākazangra, ina kaphaningli, iwui shitkasangli nana kahāng chithāda ithum katonga, kazā wuklungli question chi ngahānda khalei. Yang, there is no simple answer nana ina theida khalei. Kha iwui shitkasangli 2015 li peace framework da arui side khanina ringphāra kahaina issue sākahai chi. Chi faithful sāda shurlaga further agreements work out sāakha, ithum katongna ringphāki kaji thai jong, athumna answer phāda khalei chi. Ithumwui problem akhava, ithum khalatta, ithumna public authority da yangkhangai chi. Ithum kazipraga public authority azak chi mayakshok kaji chi. Hina ithumwui problem akhana jong. Political theorist bingna hānga, freedom without capacity for self-government is a suicide da jong. Ithumwui situation chithāda khalei thai arui jong. Ithum capacity building kaji chi, na ina theida khaleina, even Langtang khu kateonao iwui khu, chieina tangdara, hangva structure, khipāna hangva represent sāra kajiwui structure makhalei tharanliva, thāda mati phangā thang ngamarara makupmara jong. Saothat ngokserra issue chi khikhala kajila phāmdamara. So, athang ina arui Max Weber li respect makasā thāda hāngkahai awui bureaucracy da discussion sā kathā chi. Ishina Tangkhulnao katongli hāngphungki kaji, including iwui nephew kashok hili leidalei hi. Lairik pāphungra. Lairik kapā kaji chi, after all, it is about looking at somebody's thought. Mipā eina khi phaningkahai kaji kapāna. So it's not just about what message he's giving. Kha ana kapā chi kathāda pā, ana khangaching chi kathāda ngachingkhala kaji. Mi chungmeidawui thei, ithumna khangaching ram thāmeida ngaching pampamra ithumna jong. Chi sāngi, ishiwui chānkhamatuili church li seihā sāmilu kaji atamlila, church na seihā sākhamilila, ina tarākhashida shākahai. Yurwui vang seihā sākhami chi, amik ngapeoka seihā kasā thāda sāo. Khiwuivang, we are not directing our attention to the complications, complexities of the issue. Athumna problem khalei hi organization structure kasāli problem khaleila. Chika naomeimang khalei athumna problem khalei hi, naomei thurmang khavāt khalei athum hi. Ithumna theiki kajiva, athumwui kazāt tarākha leipai, like, ili kazāt kachungkha zipai kaji thāda. So, athumwui office akha eina akhali issue move sāhai tharanli procedure makapishok theimada procedure makhangakwui vang mangā makhavāra. Hikathāda ithumna ngathing kajili meisum tui sādara, manglā neinui tui sādara, ngazekshik je iwui kaphaningli, yurwui vang da chikat kazat kahaibing chi, athumwui khavāt hili leimarao, leimarao thakmeida, mashungda, identify sāda athum mangāva maikhala da phaning. Arui iwui shitkasangli, okathui mi khipākhipāna pārara, 2015 August 3 ka 4 kha jong, peace framework agreement khirak sā chi. Chi, atonang khararpana kapiri kasang thāda. Khaniniwui sovereign sovereign status, sovereign da mapāshokrara. Ngarai kachā, khani hi ngaraichai kachiwui tui matharākhan zangda khaleina. Da khani hi ngaraichai, ngarai kachā mi khani chānchekdalei kaji chi conclusion khikha khuihaida rāni, arui hili outline sākahai, ithumwui Kyoto Peace Framework hina preamble sālaga substance luktaida khalei shi kajiva, iwui kaphaningli chān khangachek chi mangā vālāk haira yong. Kha framework chiwui eina kānthui yāmhaiakha, chiva chingri khavai apong khangatei phāphung jidai. Arui iwui shitkasangli constitution or flag kajiwui tui hili problem khaleina ji kaji chi exactly ithum matheithura yong. Kha newspaper li kasang chieina yangakha, chithākha mayangna peace framework chieina yāmkhavai sāhaora, or ishina peace framework chili kānlaga khi sākhavai sāhaora kajiwui tui akha leidalei yong. Ithum yaruina judgment mamipaimana aruiva chang iwui katheili. Kha khani possibilities na, akhashina faithful masāthura kaji yong. The faithful makasā chi, whether it is an attempt to suppress the other side, ishi mathāda ishi Naga teokhamei group sāteokida, ithumli advantage khuilaga sākhavai khikha leira, mayangna kaji. Kha ithum chithāda kahāngmana, iwui shitkasangli athang inao khanina hāngkahai eina nathumna phaptāhaira, mataimeida phaninghaira. Ithum khalatta Good Samaritan wui incident narrate kasā chili kahāng thāda, nawui neighbor li na thāda leishilu kaji chi. Who is my neighbor? Who am I neighbor to? I khalatta. Ina neighbor, iwui khongnai da kahāng chi, i khalatta zangkha mazang. Can I love myself? Kaji kathāda question masāakha, iwui ningli chihānkhavai marimana chong, ithumna kali kavāshungra kaji. Cho, i tui kasang hāngngaira hantang. Ithumwui definition eina Meitei indigenous maningmana. Arui organization chi, chiwui vang as mazangmana. Zangkhavai sāi. Cho atamli ina ngasoksā Meiteinaobingli rāhānga. Arui Meitei Nation Front akapa rong chang. Ya, indigenous wui azak hi UN na decolonization wui program implement kasāli cover makasā miyurbingwui vang da semrui china hi 60s, 1980s ri. Chieina khipāda arui decolonization wui resolution china cover makasā chi. Chikha decolonization wui, ithum phaptāsei rang decolonization chi. Okathui hi kacharabingna colonize more or less kachungkha sāsāmo. Laga government athum kali vāra, chamada Malaysia li, Thailand li kali vā, government chi kacharabingna phung china. Kacharabingli phungkharumbing zangakha arei azingli kazang. Da athumwui decision making or kachot kachāng or sākhangai kajuili mashākāmana da yang. Athumla mikumona, athumwui government athum phungranu kajiwui shitkasang eina. Da decolonization kasā tharanli, kacharabingna kathei chi, athumna apam chili mungda leilaga, athumwui central office, capital, kachili kapam, society bing mangli katheina. Mada mayang mangli thei, ithumli mathei. Ithumli thei, chamada Manipur li ithumli thei kaphok hi 1900 li thei kaphok. Hill Darbar, Valley Darbar da yong, council khani kasā chāmada. Chi ithum Hill Darbar bingla shipshili mangsorak rang. 1900, 1901 li ina phap katāli ithumli first time they carried out census. Arui decolonization hili ithum kathāthābingli cover masāmana, kha ithumli cover masārara. Colony sāsāhaida ara athum independent sāhaora kajibing hina. Athumwui government kasem tharanli, ithumliva mahora, athum semkahai tharanli, athum ngaremli haida, athumwui mina jao ithumli. Da, arui India, 48 li independent, British na more or less independent mikahaina. Kha athumwui ashangvawui legal definition, riyan eina athum hi khipākhala kaji hāngshok khavai mahāngtheithuda, they struggle another 2-3 years. Da only in 1951, nathumna phaningda leira, January 26, People's Republic of India da, and declare sāda athum Republic Day aruila January 26 mayonda lei yang. Ithum kathāthābing left out sākahai, Meiteiva, by virtue of their common religion. 1934 li British Asia hi, or in South Asia, British India da kaho hi Burma zanglaga colonize sākasā hi 34 li Burma eina India hiva ngateiheng khaiphrung da bifurcate sāhaora kaji tharanli, Meitei awungali option mi, whether they want to join India or they want to be in Burma, with Burma. Physical location chithāda, common history thāda, when Burma li zanghaolu, the British na advice sāna kaji thāda, Manipur li, Manipur, chi atamli Manipur kaji chi, ithum, we hardly existed in Manipur at that time. Ithum kathāda, ithum mother country da, ithum India sāra da. Arui Budhachandra, Maharaj Budhachandra hina thānlaga option chithāda sākahai, 35 sāhaira arui division, separation of Burma from British India. Kha 1946, 47, Second World War wui destruction china British or kachera mibing, Europe point kharābing kachungkha unghaolapai da ningkhamong tharanli, India arui Manipur li wukhanang rākahai. Chikha ithumwui mi, Tangkhulnao, kashik mangrara, tot tot lairik katam, shanao mayarnao makhaira tamlaga, we were able to have some people who could dialogue with the white people and eat with them. Ithum arui mixing la sālaga jang. And then we also set up churches, schools in common with the English. Chithāda khangangai eina India hi, India, British phaga Meiteili nothaolapai da, Meitei thaklāk eina merger sākhavai apong phāung phāvao. Athumva majority society na da kakhuina athumna. Majority society in India, meaning ithum kachunga hi illegitimate community, dishonor for life. Chikha untouchable mangi kaji jang, mangi kaji concept hi pangran leisāna. Chieina ina Varena lumshanmida Asia Indigenous People Organize kasā hiwui convener ili sang chieina Meitei hi zangra da lai jang. Chieina ithum no. Nathumna arui ithumli hardly arui 40 years ramkarang, nathum ithum hi arui mangi kaji khamang ning maningmana kaji chi. Nathumwui wuklungli khuisangda arui zingkum khui ramkarang. How are you going to be with us? Da chithāda ngahānlaga, chieina arui Yampham Lapa Rong kathābing, Imphal Manipur Human Rights Commission da sāda. Athum ira mi maningphāmana personally. Kha chithāda ithum argument sālaga, khangatei khanganābingna, ai, mashunga, you can't be with the indigenous people. Kha Mizo rāzanga, Asia, arui India wui Adivasi chi yang, nathum theidalei pa ya, Hindi kathem katongna theidalei. Khare mibing china ya, India li pamkabing, Adivasis bing. Chieina Assam la, arui Karbi Anglong wui mi, athum maningla mazangmana ithumli. Bangladesh la, Chittagong mibing chi, Jumar hibing te, ha. Athumwui chi, ithum chithā mashinla, Jumar da shichin kahaina. Chieina Japan lila, arui apam khangateili Inuit da kaho, kha Japan khi hori kha chi imre, theikachibingna hāngmiso. Hithāda, it was very complicated. Ithum chi khangazek tharan ya. Kha ithumli physical khikha threat kasā chi maleimana chi atamli va. Aruiva ina phap katāli physical threat tarākha sādalei yang. Da ithumna race eina kahāng maningmana, nawui machu hithāi, or na ashi khira descendants na, athumna zat kasā social system. Meiteina, Meiteiwui social system chi Hindu wui amalungli khalei thāda khui china. Arui Pandava. Chieina ai, chimang maningla, ina chieina lairik kateonao akha kapi. Meiteina criticize sāphungra jida, athumna refer sākhavai. Ya. Footnote tarākha zanghaida lairik kapā chi ina theiri maningphāphutmana. Kha Meiteina criticize sāra da athum khalatta phap tāhaowa. Athumwui author bing, athumwui own favorite author bingna kahāng chi sangmi. Da chithāda sāna India li, hithāda arui Muslim jumada Muslim bing, athum Arab khikathāda phaningda ithum hi kateowa group na jida zangkhavai masāmana, India Muslim bing. Chithāda question lei china jo. Pammiranu. Hāngmilu, wireless mic chi hili ngarānmilu se. Athum matuimilu. एक तो हम सब Burma eina India wui boundary hi ithum Nagava. Check. Check. Ithum Burma lila, ithum Nagala lei, ithum lila lei, ithum lei, athum, ithum khamayā mazang, yer hai. Kha chithāsāhaidala, aruichangva, India, Burma kajiwui boundary hi ngavālaga, leilei ngavālaga leida leihaoda. Zingkum tharā langhaira. Ithumwui Tangkhulwui ngalei apamli Choro ho apamva chili border pillar achālakhawui Burma eina India, nation khanina shunhaida boundary chiwui eina kilometer 3 hiva henshoklaga, Tangkhulwui ngalei chili henshoklaga shunhai. Shunkahai hi ngalei khanina kashun maningmana, ithum vāyanghaira. Vāyanghaira chili kapihaida khalei hi Assam Rifle mangna kashunna. Assam Rifle na kashunna, chiva hi chili kapihaida lei. Kala chi zingkum tharā shikha zatda leira, zingkum langhaira. Kachithāda leida khalei hi ara kachangkhatwui border pillar ngalei khanina kashunpa chiwui eina kānshoklaga leihaoda ithumwui mi hi Tangkhulnaobing hi kachangkhatwui chili awui ngalei da vāsa shida lei hili, forgery semkakhuiya boundary akha Assam Rifle na shunhaoda, ara athum hi chi vāzangra pak masāli, mazangli. Chithāda leihaoda, chithāda leihaoda hipa hi kathāda sākaphāra lei chipa hi ithum longnaowui eina sāhaosa sālala ithum longnao hi mamayāmana chi condemn masāya, kha practically hipa hi khangarāla maleithuda. Atam akhali Meiteina court li case sāhaida. Kha, ya ina hāngchine. Kha Meiteina court li case sālaga chisangna Meiteina yuihaiakha, aruiwui 3 kilometer hi Meiteiwui leisāhaoda, ithum ram mapuva, case masāla pamda khalei, kachiva shakna ithum paida sāngaroda, ithum case la, alungli mashoilala athumwui policy akha eina sāda khalei paida khuiya case la, ada vākangkhai thai. Kha hithāda leida leihaoda, Churachandpurli aja border fencing kajipa hi, ithumna mayākha sārasi jiya, ajawui forgery shun paphaida khalei, pillar chiva pamdi sāpa. Ara chipa chili kachangkhatwui pa chili masāda. Kha hikathāwui condition leida lei, kha hili ithumna ngararsi kajiya. Ara international law eina sālaga, kachikathā law eina kathāda sākaphāra lei, chipa hi idea pa hi, ada theingai. Ithum hipa hi arui rāshungda, kathāda phāra khala chipa hi saklāk eina mamachukmana ithumwui Tangkhul kala Nagabing hina. Saklāk eina mamachukmana khuira. Maningakha ithumli yaruili matheisāla. Kachikathā kathānabingna alungli ithumli machitheipai policy program li sāhaiakha matheithuwa. Kha aja rāshungda thāda mangararrala. Hithāda leida leihaoda, iwui ningai khamai hi leiya. Chieina within 3 kilometer kasai kola leida khalei alungva chiya ishi Tangkhulnao mazangpaithumida, aja Achongthangwui, refugee da chida khalei ojābing, ashiva underground sāda occupy sāda. Jira. Kha hi kathākha phāra lei, hi kachikathā law apply sākha, awui yarui movement hi, people's movement hi, kathākha sākaphāra lei, chipa hi, ada theingai. Question complete sākahaira. Ito thami. Question chiva, tao, itaona shāshi pamye. Border pillar, Zorowe border pillar. Ina Assam Rifle shun pamhai border pillar, lan sāde. Awui, ya? Speaker wui khamayā eina. Chi ithum focus sāda leida khui, ngareiwui problem sāhaida, sāda leira. Kha ithumna, khutai mazingla kathāda ngararra. Focus sāhaoda. Arui hi, ithumwui khangazan hi, yang khangazan hi nobokei. Khokkha kasā hi, apong aripai. Rang? Bible lila, Bible turan sāra da khokkha sāi. Khokkha kasā chili aman marimana. China yonhaiakha. Kha khokkha sāakha kathāda pora khala kajidara. Iwui katheiakha hāngkei, ina Varivarali seihā sāi. Proho Varivara, ili ngachonmilu, tenri iya morei kaphungana. Varivarana khuisangla. Makhuisanglākmara. Ina Varivara khikha mari marimana. Kha Varivara i morei kaphungana. Anaomayara Jishuwui mingli seihā kasāna. Kupaira. Ana khuisanghaira, makhuisanghairala. Jishuwui mingli kasā khuiya. Sākha Varivara makhuikasang masāpaimana, iwui katheili. Ara border fencing hiya, kathāda ngararra, khutai masingla. Ha? Chieina Davidna Goliathli khayui chiya, yuiya maji mate, pai soina yuiya, katharan awui khutlai singda. Awui khutlai chi khi, laikhai maningmana, marila maningmana, pomla maningmana, sairongnaona chi. Awui khutlai sairong eina kasā chitharan khayuina. Chieina iwui katheiriya, India na khamiya law chieina ngararlei. India na khimi, you are not India kajida. Tangkhul kala hiwui kaphung mibing hiya India maningmana, chieina law and order nana singlu kajina da. Law and order nana singlu kajiya, mi zangpaira, mazangpaimara, nawui ngareili rāpaira, tuikup chi nana khuilu kajina wo. Thākha India na ili Section 16 mihaira, village authority. Law and order ili singlu jihaira. Arui rāda khaleina khipākhala, i major na, out! Ili mangahānna hi rāda va, phek da kapheno. Ina khikha hāngdini, ishi volunteers bing chili. Section 16 wui sipaina jiakha ina kaphepaiya, major chili. Iwui katheira kaji. Khutlai singda ngacheora, ishiya. Mihairana mashichinra. Chieina yo nathum harna, jiakha nathum rungvāthuira. Yonglu, yonglu, i harna, i mayongmana, i mayongda pamai kathāora. Varivarana khamina da khui iya. Section 16 li, law and order, village authority na singlu kaji hi. Singsi kaja, Muivahla Somdalli ungra. Somdalli kaung makaung chi, Ibobina tuikup khuida lorry mazangmana jiya. Somdalli ungra jiakha, Somdalwui village authority na khamayā khuira. Sorso, arui ngarei chili ithumna vāsei. Ithum vāda vāhāngsa wo, imang vākha i vāhāngkahaina, kha athumna. Iramwui ngareili khipākha mazangpaimara, da kapiluidalei dei. Ngarei chiwui awungana, "Who are you? Nali kaphephe mihao kajina da. Jishuwui ming singda Varivarali seihā kasā thāda, Section 16 wui mingli ina nali marālu kajina." Chiwui thili kakapheu kajina. Sutla sālu. Law and order li no question. Ina hina tāra, Imphal tāra. Nang traffic police sunao china yaosei. Kasupi china pāng khangai ka kuphaira, government. Prime Minister na, ya, ngarai sālu, i zatke, majipaimada, law and order li no question. Law wui language li, sky is the limit, kaji chi, chidru chi. Then pangshap mihairara mashichinthuk kida khayang si. Kha ai thanmili thāda khayāshilāk eina pongaiya, you are very serious. Chieina ithum mi khomkhuilaga, cho, section wui 16 wui thuda, hili marāpaimara, or rāpai, ina khamayā chitharan. Da kapisang sāror, napa sāror, laga pao khamathā chi, wuklungli phap tālu, chitharanli, ai, sipai rālala mangacheeluimara. Hi phap tāi kachang hiwui tara mangai kha, India li ngacheekhavai maleimanei. Varivarali ningshichingra khiwuivang, iwui ngarei ngākkhavai Varivarana ili pangshap akha mihaira, khida law and order. Tangkhulna mashichin jina wo. Then arui Ojā Tammi shinao, iya avāva ringsonda chang, hi hāngkha Somdalna malungvāt chithura. Ai, naramli maungsakki naramna te. Law and order naramna singlaga khiwuivang na Ibobi kahāngna da. Da hānghai mo chi iya. Da yonkha kapheomilu. Tuina shihaida chang. Rākha mamatuike. Kha iya chi pangna eina ithumwui pangshap lei kaji chi pang hāngngaiye. Thank you. Chali, yaruibingli kala ishiwui panel bingli la kapok sāuke, arui yarui public discussion li kashu kashomira, yaruiwui shong einala, ishiwui ajawui topic hili pheisāmida ngahānmilu, hiwui eina debate kasā chi, chi hiwui atam ngateida rāra sāra. Question ngahānda khalei alung chili, rinsida ngahānmilu, ngahānkāda khalei, hiwui khayākashi ojā panel bingnala, rinsida ngahānkāmilu, arui hi, nathumwui shong eina, ina atam khuingai kaji chi, khangahān chili thāda rira khuimilu, kala nathumnala khangahān atam china ali ngahānkāngasakngai chila pomilu. Arui ina facts clarification akha mingai jina. Chieina maningakha phap katā chi khanguihaora. Arui amei Luingamna hānga indigeneity wui chi. Chi ana kahāngpana Meiteibing hi indigenous masāmana chieina makhuisang, makhuisangna kajidalei chi. Chieina ina facts hi hāngda jina, facts kajiva Meiteiwui application pa chi maningra, kha indigeneity wui definition chi. Arui zatda khalei hi, UNO na indigeneity recognition khami hi pre-colonial societies bing saikora hi indigenous na jidalei. Chieina India li jiakha pre-colonial society khalei saikorabing chi, chi indigenous society onhaidalei. Chieina china akha. Chieina kakhanepana hiwui case hili Supreme Court li vāhaira, chieina Katju. Supreme Court Judge Katju na decision khamili ana kahāngpana Adivasi bing hi, shanao Adivasi akhali thāda khakazā, kazāda khalei chili, nao mapharāpaimada khalei chili, thāda euthanasia mihaosa, thingasakhaosa kajiwui maram chi rālaga, chi kharā eina, ali thingasakhaosa, mathingasakhaosa kajiwui case chi Supreme Court li kaja eina, Supreme Court li Katju eina judge shanaona akpa chi. Da ani khanina order pass kasāpana, shanaopa hi indigenous shanaona, a hi India li mi marāranglakha Adivasi bing pamda khaleina. Chieina first settlers na Adivasi bing hi, chieina Adivasi hi indigenous na, jina ji. Chieina ara ithumwui question hili indigeneity UNO wui decision eina zatshika, UNO na kahāngpava pre-colonial societies leida khaleibing chi ara khikhala indigenous na jihaidalei chi. Chi akha lei, chieina Supreme Court na order pass kasāpana, 2011 li pass kasāna hi order hi. Hi Adivasi bing hi indigenous na, athumna first society na India li khalei hi, chieina ara athumbing hina indigeneity, athumbingna, ithumbingna athumbingli disrespect masāpaimana, ithumbingna athumbingli katong kajina, athumbingli follow sā kajina, kajina ji. Kaji, chiwui fact chi thāda tharmi kajina, chieina UNO na indigenous peoples of thāda athumbingli khiwuivang mikhala chi matheimana, i maram chi. Kha facts chi thāda clear kasā, sāmi jina, naoda facts chi clear masāakha ithumbingla question rāpaiya chiwui tuina. Supreme Court judgment na ningchāngkha ina mipaiya, copy la download sāhaidalei. Cho, cho. Continue sāmiranu. Ai, yaruili Iqbal nali pao ve. Arui chiva direct law khi leimamikhala chi i matheithuki da ina comment kasā chi mamashungra da phaning. Itaona hāngkahai chi ina shapra kaji yang. Kha indigenous wui chili, arui hongna kahāng UN na kathāda define sā, indigenous hi. Kaji chi, UN na define hi indigenous na kajipa mang maningmana, kha athumli oppress sādalei kaji. Ali oppress sādalei, masādalei kaji. Thāda, ani kahāng thāda Adivasi kaji, decolonization wui independence samphangkahai mi katonga indigenous sāhaira. Kha athumwui problem solve sāhaira. Ara athum oppress kasābing chili relief sākhavai kasāna. Kajina chi. Ithum hi Adivasi, or, sorry, India wui tui shichinai, indigenous chi define sākhavai debate kasā, they started sometime in 66. Arui Martinez Cobo ana research, UN rapporteur sāda research sālaga report khamina. Chili base sālaga ithum thāda indigenous bing eina athumwuili authority claim sāda khalei state bing hi kathāda relation leikha khanini vang mashun mayonpai khalei kaji. Chi 1988 wui eina 2003 vāshungda arui attend sāi. In 1988 attend sālaga invite sālaga, I was not sure. Khi meimei khala duty chi, chi. Kha 89 li attend sāi. Ithumna chili arui concentrate kasā chi, hi mashun meimei, arui leikakhalei state vālungli, mayon mamayonpaithu. Kachi meimei indigenous bing hina mayonkapai leisāra, athumli arui leida khalei state, athum tung leida khalei state, chiwui law bingna withdraw sālaga sāva, da kasā kasāna. Chieina, Meiteina indigenous claim sātharan, athumwui basis khi meimei khala kaji shānlaga, arui ithum UN li phatda khalei chili identify sāmamān kaji indigenous identity chi apply sālaga, ithum Asia Indigenous Peoples Pact chi mazangmara, athum ithumli mazangpaimara. Ithumna consider sālaga ithumna sāmira. Meiteiwui application. Da, ithum tongna uniformly, athum indigenous maningmana, makhuisangthu. UN na mahāngluimana. Athum indigenous pam maningla kaji. UN nava, hok hok, ithumna vākhok atamli, Asia li indigenous leida makhuisang. Da, ithum chiwui bitter clash, 94 li sāi. Arui, ili microphone off sāmira. Chairperson. UN forum chili participate sāchili. Hey, chila sunset na kine, nan media ya ko ko ya. Ya na, nali hiang kali lu shang. Hiang kali lu shang. Shikdi, daga, now the indigenous, abok the chairperson ni, awui jimon shung ni da. Hang awui de ili, awui atam ni, kena ngai da. Ithum chithāda arui phatda, hi Nathan Dias, Professor Likwena, the chairperson sāva, kha ali India wui awui kapao chithāda ni, Naga bing hi sāda sāngai sāda. Awui session hi continue sāda. But one afternoon session ni, informally, tong ni ka ni sāda. Awui chi mashun kure chi acknowledge sāi. That Asia, for the first time, ithumna, ai, Asia mazang, UN mazang, ithum mazang, we will have our own session. Sālaga, chi call off sāva, Asia wui indigenous bing, indigenous bing kahāng chi deny sākhavai, data yanglaga, the indigenous issue in UN ni communist bloc versus Western bloc topic ya. Communist bloc li hi support kasā hi, Asia government tong support sāi. Russia va North America kathāda kaikhavai sāda indigenous issue eina kai sāda sāsā. Kha hi Argentina wui, Cuba wui ambassador, Alfonso, Professor Alfonso na ithum forum wui rapporteur sāsāda, ana report khamili Asia li indigenous maningmana. Chieina ithum chi challenge sā, da ana kakapirira, khamao, logically. Indigenous campaign, ithumwui kharā, Asian indigenous bing. Da, chieina, how is it possible? Indigenous miwui shimli ma indigenous lāka, lākakhuipa chi indigenous sāhaora chi masāpaimana da. I convener sāsai da iwui aming eina statement shok chieina, maringphālu. Kha, Ven Lumsangmida Thakrarna resolve sā. Denmark, Sweden, Norway, bing hina Iceland. Mati hina pangran support sāni chimri. Asia wui South Korea, South Korea wui church, Christian Conference of Asia, Rural Urban Mission, da yang CCAURM. Hina pangran support sāi, then ithum lingpai di. First 2 years, athum marisāsi ithum maringmana. Then, yeah, thanks. Ina add sāuki hili, i malaihaina. India wui stand na yong, ara hi tekha thāda hi politics khangareona. India wui stand na, UNO wui decision chi, societies prior to colonialism, colonialism hi India li British rule hi ngatāhaidalei. Then, societies prior to colonialism are indigenous, jina ji. Chithākha ara ishi Nagawui chānsāda Nagabing hi India li, India eina free sāda khalei atam chi. Ithum, let's say, 1st century BC or 1st century AD hili kharābing hi, hibing himang maningra, societies khangatei rāda khalei colonialism wui atamli, British wui atamli kharābing chi, chibing chili indigenous na da hāngki kaji kahaidalei chi. Chieina India na politics sāka masākhala chi matheithura, kha chi India na UNO wui position khuikahaina. Athumna reason khami chiva, India li society tarākha leiya, chieina athumbing hina rāsālaga athumbing hi mungsāya, laga British na rāmung chieina, British wui mangāli leikasābing chi indigenous sāna da kahāngna chi. America pāshina hithāda khuihaowa de, ishi American Red Indian bing khuilaga, athumbing British na rālaga, chiwui maong eina khuithuikahaina. Kha chi ishi Nagabingwui vang, Assam, North East li khaleibingwui vang, tribes, society bingwui vang, sākazi kasangra. Kajiva ara Bengal wui eina shok kaji, Muslim bing jihaolei, Bengal wui eina shok kajibing, khangateitei rā kajibing chi indigenous na chi kajihaola. And they are entitled to your land if they want. Kaji shokpaiya, china danger chi. Chieina ada pākha maringkaphā chi, indigeneity chi, colonialism eina British colonial society in India wui eina haophok kaji. So many people can be enrolled as indigenes in India. It's very dangerous. Hi hāngda, facts chi hāngda chi. Ningshire, yaruiwui eina question akha, ojā khararwui chi hāngmihaoluse. Akshida latluida hāngkahaina issue hi topic wui eina debate masāthuise, issue wui rule of law hili base sāse, issue khangatei hi, organizing committee lila poda lei, hiwui issue hili base sālaga khanaowa seminar akha rungmiluilo, chimang maningla burning issue li athumwui, ithumwui border fencing wui chi, chikathāwui chila, kala longnao, aja organizing committee maningla longnao kateibingnala chikathā forum chi provide sāmishi phāra. Hāng. apply sāi. Da athumli ithumwui apamli indigenous maningthuda athumli member chi mami jina membership. Kha Mizoramwui eina athum indigenous bing chi, chili kapam member sāi athum organization. Burmawui eina sāi, Chin bing, German. Da, kha ithum hi mistake masāsei, repeatedly ithum hi mistake sāi. Hili kapam makapamwui mang maningmana. Hili pam, laga athumwui, athumna majority society sāda, government, athumwui system, athumwui world view, belief system, athishurda government raise kasābing chi, raise sāi kajibing chi, decolonization process eina. Athumbing hi no longer indigenous kajina. Indigenous wui problem chi, it's more about whether the state that has been established is based on also their participation. Arui Constituent Assembly kapam tharanli, did they participate? Were they counted as part of that constituent power? The power to establish themselves as a state. Chi determine sāda athumna mazang, mazang. Mazangakha indigenous na jina. Kha mazangakha indigenous jilala, makazangbing chi arui kharā miwui ngarei traditional inhabitants li wipe out sālaga, chi sā, aggression sālaga lāpammakha, they are not indigenous. They are just like the colonizers who are withdrawn from the concerned area. Chi kasā kasāna. Da ina athang tui mahāngkapai chi, I think, china hoktapai maningmara. Ningshire. Atamna makhalei athishurda, ishiwui kupsang khavai sāhaosa. Ishiwui kakom tui kala conclusion wui remark hi ishiwui khayāshi phalungki kajiya, ithumwui Tangkhulwui richumli, richumnaoli kala Nagawui as a whole wui vang nganingmichingda khalei ishiwui advocate li senior sālāk kahai Sir Daniel Ramsana atam rākhuimiranu. Ai, hili tarākha mipaidalei ye. Kuplāk eina hāngsa jiakha makuprarmara, sāngnaida zang. Kasai kasak mamathāri, Raman sāda kapam ara chi mamathāri. Ha. Welcome kasābing mamathāri. Haochukrin bashi mi makhomtheiri, ava hāngvākha chungrāk haora, kha ina arui ishiwui topic hi masārākrang kajina iwui theiriya. Chieina hi kathara sāhao, kala important la sāhaoda, aja hi maminrarthura. Chieina yaruili ina ngahānkhangai pava, hi sāluishitngaika, or khangatei, athang kahāng thāda Framework Agreement, 3rd August. Ithumna athang hāngda kaikhana, seihā sāsa, sāsa ji khi chāra sākra. NSCN hi sādalei kaji matheithukida, Ukhrulwui eina Imphal tāra da zatlaga, Ramlangkeili zatka, New Haven li zatka, Yaingangpokpi zatli khala kaji matheila seihā kasāna ithumva. Khi chāra sākra ji. Then achon sangla athumwui meeting li sāsa jidalei Imphalli. Tong hāngkhuira athumli kali zatli khala kaji. Ithumwui iwui theili samna khar kahaina. Kha iwui kathei tangda, chi theisa jiakha Framework Agreement hi zang. Framework Agreement hi ahaoli khiwuivang tuk, Ungmatemli khiwuivang tukhao, athumna ithumva sovereignty chiwui eina katukta athumli. Kala kaikhali sāthat haowa. Kathina thihaira tarākha. Sovereign khamatui mila tuk kajidalei. Kala India la phaningkha, hoi, nathumla sovereign rimo. Jihaira da ara, matuilu, matuklākmara nali, kha na mamatuima. Chieina ithum hili zatdalei kaji makathei thāda leiakha, arui ithumwui, athumwui okathui expert te, ina athumli ngasopamli parāka, ngaremli pamkakhui hi. Ringam rithuirong okathui kānthuiakha, okathuina chapki jite. Ithum tharā maku, ai, thirada chapki ji min okathuina. Aphā khari zang. Then athum leiraga tarākha ngahānngai jina wo. Then nathumna hiwui sāsa jiakha hi a leiraga sālākra. Chieina chi arui remark li hāngsang. Ma, hāng. Hānglu sāda, sāda iya. Ma. Ma. Yes, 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 yes. Mashungngaira. Mashungngaira awui chi. Ithumna football kathak hi ngarongda makathak thei. Control masāthei jida ithumva. Laga carry kasā tamphoktura. Ithumwui rijang. Chieina kateokha haokaphokpa chi important sāi. Chieina ara rule of law kaji hi matheipai kaji topic akha sāda phaninga wo. Iya, ringphāna chi, nathum ningsanglāk da khangana chi. I hibing hi phap tāri kam tāri kha kajina kha. Note kasā mi mazangna wo. Nathum mangvātro. Iya note sāda. Then ina serious sāmei kapa da khui jiko iya. Hat ina phaningkha, ais, naobing hi. Naobing hi da ina nathumli rumsānāk de. Nathumna memory mathāi da ojā rong. Bible katonga phumai tam da kakra ka ithum. Anyway, thāda serious sāi kha thāda thukmeida sāphalungi jira ithum, iwui theiri. Laga ina sāro, a sāro, jidalei ithumva, nathum sāro, ina sāra kaji mazangrangna. Laga serious sāi. Iwui eina voksangin da, ira chiwui saruk khuiphungra hi chang da. Us, i hithāda okthui sāda, da. Bomb kakapli khayam thāda. Iwui apam chi ngacheida yamli na ithum. Hithāda tui sālaga. I kharatta ngacheiphungra. Ara iwui katheiri ithumwui shongza hi rule of law hi matheira, government maphungpaira, government maphungpaira, NSCN da maphungpaira, very clear. Chieina NSCN zangda sāra wo, iwui katheiri. Chieina hi ashiri rāngasorlaga sāsa wo. Tamkasei maningmana. Ithum ngacheihaira, athum mangacheikha, ithum mangacheipaira Tangkhulva. Then athumna rida ngacheiru de. Athum mangacheirang ithum mangacheipai jidra. Experience ri. Then ithum rip ngacheiki sāhaoda, athumli hosanglaga sāsa da chiwui shong kaji finding sāhaosana. Chieina khanaopari ya, haochukli ni ningshi sāra. Ajawui topic speaker bing mathālāka, kachangkhat mathāi. Inao khanira chang. Ojā Ringamli thāda kahāngna, da makhuimilu, kha nanira, da ina ngarānna, iwui vang i tarākha tamkhui. Ina note sākho naniwuira. Chithāda sāda Tangkhulli, ili themkhamei mi tarākhali rāsamkaphang hi ringkaphālāka, ina themmei kajina kha ili themkhamei leihaira. Tarākha leisai, da iwui ningli ringphālāka, kachangkhatlāka hi. Ishiwui shimli tālaga, ishinaoli tāhāngki kajina. Nathumva chikathāli mavā tākhararlākra. Shivamlāka, aja tui nganāsangngai. Chieina ara, seminar hi topic hi sāvāsika, arui thāda kateokha ngacheisika, or framework agreement sāsikra, kasāva sāsa, kaji hi remark akha sāda hāngngai. Seminar hi sāsa, khi topic sāsikra, khipāshili sponsor sāngasaksikra. Chi hānglu ara, yaruina tuikup khuisa. Yes, yes. Ma. Kala with special reference to statement made by Ma, da awui chi thāda phap tāre. Ithum katongna theikapaira makhaning thai. Yang, awui kazat chi asāma nathum ngahānkhuilu. Arui hāngki kajibingna, da atam chi zākha zāhaira, azangranu. Mazangsārala ithum sāvākhavai sāsa. Arui kahāng thāda, Meiteirila mazatpaira va. Raman sāda zang, ana mahāng chidra. Kha chi theidalila. Chieina awui vang kasak leire. Kharang kapamra kha kaji chila mahānngaimaniya. Chieina ama program committee hi khipāshili sāngasakngai. Aja Haochukrin kathā. Haochukrin sāsāmlai. Haochukrin hi khararnao mang sāhaida, ashimang hi kasak kaji thai. Aja yangakha mi teorak. I ashili minus na miki jina. Kha, ma, ma. Ma. Phāre. Ai, sāngaire, sāngaire. Khipāshi longnaoli sāngasaksi, TKS, Mengarong. TKS na sāsika, ashili, nang collaborate sālaga, TKS sāsika, Mengarong sāsika, Sunarongli sāngasaksi kri. Khipāshi, ha? Kathāda sāuja? Ai, da turn by turn sāsa, kha ara next khipāshili sāngasaksi. Immediate next, hobby khipā sāngaole. Ha? Tangkhul Naga Long, ashi rāki jina, ashi mi marāra kre, pāng hāngkha yangra. So, ashi mi akha rākha phat thingning so. Ara ina hili pamhaoda ina kaso phang jidai. Hundung, Tangkhul Long rāla hili. Chi, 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 chi. Rālaga thuikahai chi serious masāthura chi. Haknaida zang, athumva haknaida ara masāpaimana. Rumsang. Chieina hānglu, khi sāsa kaji hānglu, chi shong maru ara. Mai phap tāre chi. Ma. Ma. Yes, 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 yes. Ma. Ahang. Ai, khararchan maruisa ara. Idea mang. Amplify my meaning. Arui mi akha thikahaina, shanao akha. Chieina awui cause of death hi phungkahaina, case na, molestation case. Kha phungna mayarnao phungkahaina. Kha maringphā phungkahaina la, khuishoklo jikahaina. Khuishoklo chieina intern sāra chieina, police pashin rā chieina, postmortem sāra jikhang. Chieina ina, thākha phasā chi khi ri jikhai chieina. Khuri ri chieina, khuri jikha khuri ri chieina. Ngalei azingli, tu ka phunghaira, phunghaira, intern sāra. Akha ara cause of death determine sākhavai maningla. Ara, framework agreement hi sāra jiakha, ithum hi fact finding kaipaira vāra kha khen vā kida. Yes, yes. Ara hi yurli ishina criticize sākha, analysis kasākha, public domain li ishina chi discuss sāni je, it will hurt a lot of feelings. Competent or non-competent, they are also competent to feel it. Yes, yes, yes. Pai, pai. Idea chi mihai cho. Against this motion. Yes, yes, yes. Ai, ningshire, ningshire. Chi sākha, chi masungngai chi, author chi athumna. Kha ithum pava, ngarumsangra, khuishokra. Idea hi mira, ana kanākha kanāra, masichingngaira kasāra kha. Kim thamna chipa chi, kha nawui shim hi, hithāsi phāra. Window hithāsi, mashi shong eina rāra. Hāngpaiya ithumna, chi athumwui kanganāna. Athum kanāngasak chi iwui vang maningmana. Kha athum kanganā chi iwui vangla zanga. Then iwui katheili, ma, nawui with due respect, ya, avā ringso sāhaolu chang, athumva kathemda kha, nawui tui chi, thāda ina to some extent modify kasāna. Chieina thāda sārākhaosa, kasāva. Laga ithum ngasanrumsa, laga athumli misa. They may accept it, they can reject it, they can modify it. However, ithumwui idea chi hi kaji akha mamipaira kajina va. Binding masālākmara, ithum hi binding masālākmara. Khipākha binding masāmana, ithum opinion akha khami maida. Chieina ara hi sāluishitsa. Chi sāsi ka ma. Yes, yes, yes. Mayāra da. Chieina ara, athum zanglu wo hiya, ashi ngahānthura. Ashi office wui eina shokngasaksa. Ithumna athumli mangahānla masāpai topic hiya. Hiwui author hi i maningla. Ma, ma. China chi, third party kharā phāya jilala ithum forum da chi mahāngpaimara athumli. Imangna hāngda khi sāhaora. Kha intellectual bing, rang, lecturer bing, doctor bing, rāzang sālaga, ithum ngasan kharum chili, iwui vangna kannara, iwui katheiliya. Kha athumli ithumna hendangda ithum katheina, ithum limit sāi. Kaji chili khi kasoi leira. Chithālala, kachangkhat vāra iwui katheiliya, framework agreement hiya, phaptārai ngaina. Shimrap kachida, ngavei kachida, kai kachida naplaga haiki kajina. Naoshinaowui class 5, 6 li tamngasakki kaji rākahaina wo. Kharang kadaira da ithum hi. Laga arui hi tamhaira. Laga thākkhavai sāsa kaji shongfa akha khamachuk phai. Kajina thāda, kha arui chi sāsa, masāsa kaji chiya, arui makupsa. Rang? Controversial sāki thao kaji arui makupsa. Topic pava. Kha, so, it's one very loose. Sanaova serious. They are more serious. Nganāngai, nganāngai. Hāng, hāng. Atam mi fure nariya. Sāchi important sāi, kathā sāni. paire, hāngkasangbingla, khanganābing katongli ningshi midalei. Ara Hao Zukrinpa shina, ashina ngaso kapaiya, zang, ata Ukhrulli khaleibing, khanuithotbingwui organization leidalei haoda, athumli hokapai, zākapai chi phākhuilaga, hikathā seminar akha kasā hi phāra, chi remark sāsa. Atamla, topic la, ashina kapangkhuiranu. Jaosa. Pastor na kuikhanu khaire, ningshihaire. Katongawui khamayā makhuira thāda mayāra da khuihaosa. Ara kupsang mihaoranu ashina. Ningshihaire. Chiwui organizers bing on behalf eina yarui rāngarummi kahai, tongli ningshimidalei, kala eina achiwui panel sāmikahai nathum resource person nathumlila kachungkha ningshimidalei. Kala organizers binglila, i kala iwui soda inilila hikathā opportunity khami vang ningshimidalei. Arui ishiwui ngachang khavai, khangachang hi, ishiwui khayākashiya Doctor Ngalung, Ngatar Ruivānaona atam rākhuimiranu. Ithum khayākashida saikora ningkakha Vareli seihā sāsa. Sāshap, pangshapna pemting kahai Kasā Akhava Varivara, ithumli miyur akha kasāwui ringkaphā, kala Varivara ithumwui shongza mashungmei khavai, hithāda machuk khangarum atam samphangngasak chiwui vang nali ningkashi kachungkha midalei. Ithumli thāda kasā hi eina kachangkhat ithumwui alungli phap katā, khokkha kasā, kala mashun chi leida Varivara, nawui ningyāng kahung leida sokhami apong kachungkha eina samphangranu kaji hi ithumwui seihā kasāna. Hithāda malung changlāk kahaida machukmida organize sāmida khaleiya organization kala mibing athum saikorawui mirin vangla ningshi midalei, kala rāda khalei atamli chungmeida sāshok khavaiwui apongla Varivara nana ngarānmilu da seihā kasāna. Arui ithumli Varivara nana somida chingri eina apam hili, apam hiwui eina chihomilu da saikora hi Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.